Los invisibles fuegos, de Adriano González León. Edición, musicalización e interpretación, Yanko Durán. Fue como si una larga muerte lentamente, con los brazos alargados y oscuros como ramas podridas, se extendiera sobre la tierra. Este agrio aliento salía de las piedras o caía de las nubes, unas nubes grandes y lejanas, brillantes y suspendidas al borde del incendio. Por los caminos arrugados, rotos a veces en los costados sin montes, ascendía el mismo aliento que era un vaho grasiento y sucio, y las miradas torpes de los animales, sus gritos destemplados y sedientos, cubrían el cerro de desoladas visiones. Al mediodía todo parecía hincharse y reventar, crujir sobre los pocos árboles sin hojas, y era como si una luz poderosa partiera los ojos lentamente. Los hombres, que traían el sudor hasta en la punta de los dedos, daban grandes voces a las colas de los animales y gruesos látigos cruzaban el aire con un ruido siniestro. Los cascos partían las piedras y resbalaban en el terreno arenoso sobre el cual iba quedando un rastro de baba, un hilillo viscoso que caía desde las lenguas de las reses. «Nunca en muchos años hubo nada semejante», dijo el hombre, pasando el dorso de su mano tostada por la frente. «Nunca, ni siquiera el viejo llegó a contar algo parecido». Y blandió el látigo en el aire. Una bandada de mosquitos zumbaba sobre los lomos. El pecho del negro encandilaba bajo las mordeduras del sol. Era como si pedazos de talco le colgaran de la espalda. Presagioso comentó: «Es como una maldición, como cosa de brujo. Hasta el pozo de arriba, que siempre tuvo agua, se secó por encanto y la cosa va larga. Dicen que por los lados de Palo Triste ya sube la mortecina. Alguien ha visto los amuros girando y esa es mala señal». Hombres y animales dejaron caer sus sombras sobre la cuesta. El viento caliente pasaba arrastrando hojas muertas, cáscaras de troncos, polvo y plumas. Toda la tierra parecía preparada para un estruendo y un humo negro subía detrás del cerro, multiplicando extrañas figuras de caballos ahorcados y zorros con la candela naciéndoles desde las orejas. Los hombres jadeaban, mordían los labios resecos y abrían desmesuradamente los ojos frente a las visiones que el serpentineo del aire creaba a flor de camino. A veces los lagartos pasaban o se quedaban mirando las piedras como queriendo iluminarlas. Todo el cielo era una enorme llamarada que parecía derramar sangre y maldiciones sobre la tierra. Dorila Márquez iba y venía por los anchos corredores de la casa. Era su vieja costumbre de las tardes, desde los tiempos en que a nadie dijo más nunca una palabra. Su silencio era obstinado y sus labios se habían soldado tan fuertemente que ya las comisuras habían sido prolongadas en arrugas profundas.
A veces se quedaba detenida mirando las laderas desiertas o por un largo rato dejaba sus ojos sobre los sauces del patio, ahora desoladamente desnudos, tostados y llenos de muerte. Al principio el silencio de Dorila se sintió por toda la casa. Los primeros días la gente se hacía preguntas maliciosas, construía recuerdos, empataba sucesos lejanos y ya casi olvidados. Después todo fue volviéndose secreto. Nadie trató de hacerse explicaciones y el mutismo de Dorila pasó a ser algo cotidiano que por las tardes cobraba inusitadas violencias. Y era que durante el día ella se quedaba en su cuarto bordando por todos los contornos una sábana blanca, hojeando un libro de pasta rugosa. En ocasiones cerraba las ventanas y la puerta, cubría cuidadosamente todas las ranuras y nadie podría adivinar lo que ocurría entre la oscura soledad de las cuatro paredes. Solo en los últimos días, desde que la tierra comenzó a partirse, se había visto en los ojos de Dorila un brillo desconocido. Su mirada erraba ahora con un brío raro y gozoso, y le corría por el cuerpo un regocijo nacido de un amargo rencor. Era una satisfacción malsana, venida del odio, y que de pronto se encendía diabólica en las pupilas desde mucho antes opacas, y por primera vez en muchos años una sonrisa casi mueca, templada y herida crecía entre sus labios disecados. Pero la sonrisa de Dorila Márquez era como un insulto. Era amarga y agudamente ofensiva, desprovista de luz y sonidos. Surgía ahora cuando los árboles eran despedazados por la sequía, cuando las paredes de la casa amenazaban rajarse. Su extraña animosidad crecía a medida que el río perdía los juncos y las cañas de la orilla, mientras su ruido, su gran bramido de siempre, fue apagándose sobre las piedras que no fueron ya más cubiertas por el agua. Después de 20 años, en los 45 de Dorila, un raro júbilo de venganza le hacía levantar los brazos en silenciosas imploraciones. Los hombres se reunieron en el patio bajo el cielo fabulosamente azul, sin una nube, seco y cruzado por el vuelo y los gritos de hambrientos gavilanes. Solo nos queda un recurso, dijo alguien, y es romper la laguna de Cerro Negro. El agua puede salvar por lo menos el maíz de la falda, el poco que queda en este infierno, porque hasta los animales le han echado su baba encima. Barras y picos pasaron de mano en mano. La cuadrilla comenzó a ascender, repartiéndose cuidadosamente el agua de los litros, mordiendo tallos de paja para engañar la sed. Nadie hablaba porque las bocas estaban agrias y quemadas. A los lados, los pocos árboles que quedaban en pie levantaban agudos quejidos con el viento. Los zamuros daban vueltas sobre la loma encima de una res podrida caída entre las piedras y con la mitad de los huesos al aire. Y golpearon duro sobre la tierra, rompieron las compuertas de piedra y bejuco.
El agua se desbordó, sonora y veloz sobre la ladera, humedeció las hierbas hambrientas, arrastrando las hojas, la arena colorada y el musgo. Pequeñas zanjas se abrieron y el agua corrió en 1000 surcos hacia las siembras, pero no llegó ni a las primeras alineaciones de cañas. La tierra, sedienta y dura, se la tragó con avidez por todas las rajaduras, la aprisionó entre sus entrañas destrozadas desde el primer momento. Y era como un soplo el agua escurriéndose bajo la superficie. Era un deseo de muchos días el que ahora la tierra colmaba contra las esperanzas de los hombres, a espaldas de las nubes. Los rostros se crisparon ante el intento frustrado y barras y picos cayeron inútiles y torpes. La cuadrilla descendió por el cerro bajo el vuelo de los amuros y un olor a raíces y peces muertos. Cuando alguien contó en la casa el fracaso de la laguna, a Dorila se le encendió el rostro malignamente. El fin, pensó, sería completo. Toda la tierra sería consumida en una gran llamarada. Ni los animales, ni los trastos viejos, ni los malditos sauces del patio podrían salvarse. Y no importaba que ella cayera en los escombros. Desde hacía tiempo el fuego se había derramado por dentro y le había quemado la sangre. Le había hecho cenizas los huesos. Toda su soledad había sido como fuegos que le subían desde los pies, que le traían sueños y mortificantes visiones. Recordaba que él le dijo una vez: «Nos iremos, Dorila. Te llevaré a la ciudad donde podrás comprar peinetas y telas de colores». Eran los tiempos en que se sentaban bajo los sauces y muchas tardes estuvieron hablando sobre el viaje, hojeando el libro de pasta rugosa. «La ciudad no es como el pueblo», le decía. «Tiene infinitas calles en las cuales uno puede perderse y tiendas, muchas tiendas donde venden prendedores y collares. Un día de estos te traeré un pañuelo azul». Pero ellos, los de la casa, habían impedido todo. Lo hicieron huir y un día, después que se oyeron 2 disparos de escopeta, lo hallaron sangrante sobre los pastos. Fue cuando comenzó la candela, porque él se fue sin que siquiera hubiera sentido cerca su cuerpo. Por ello arrastró durante estos 20 años una virginidad que le pesaba y la ahogaba como ceniza. Y es que nadie del pueblo, después de los disparos, intentó acercársele. Entonces la soledad aumentó las arrugas, quebró el rostro, hizo los ojos hundidos. Ella trataba de espantarla con velas chorreantes que colocaba en el altar de San Antonio, pero como la esperma fue acumulándose sin que nada ocurriera, no creyó más y por las noches quemaba hojas de malva y cardo santo. Por la línea oscura del cerro una gran luna roja, hinchada, casi estallando, cubrió las piedras y los árboles de una luz pegajosa que llenó los pechos de los hombres de dolientes presagios. Y el viejo, sentado sobre el tronco podrido, habló: «Ahora a esperar
que la cosa se nos venga encima. Tarde o temprano tenía que ocurrir. Tenía que ocurrir. Todos mostraban las cabezas inclinadas, como cimbradas por el maleficio. Un fuerte ramalazo de viento caliente les quemó las nucas. Sobresaltado, alguien gritó: ¡miren! Y un humo denso, oloroso a carne y a cueros tostados, crecía entre los tranqueros. Amenazante, el fuego subía sonoro bajo la luna, sembrando de chispas rojas el cielo despejado y brillante. Un ruido de alambres y latas reventadas venía con el humo y de pronto roncos mugidos ensombrecían el aire, levantaban los rostros de los hombres resplandecientes por el miedo y el sudor. La candela cercaba las reses, les cortaba el paso. La candela se les prendía de los cuernos, se les agarraba de las tetas colgantes. La candela les abrió rajaduras en el lomo, les sacó agudos y dolorosos bramidos. La candela les ensombreció los ojos. Esa noche, Dorila Márquez supo que sus brazos no habían sido levantados en vano. La carne de los animales, potentes y saciados, después de frenético revolverse sobre los pastos, fuertes signos de una vitalidad que siempre le llenó de agudas envidias, se había vuelto una paga y miserable ceniza. El mismo polvo rancio en que se había convertido su sangre, almacenado entre su vientre bajo la piel reseca de años y hambrientas soledades, y el polvo negro que se desprendía de aquellas alargadas figuras de hombres pintados con carbón rabiosamente sobre las paredes de su cuarto, y aquella oscura lascivia a que se entregaba cuando los dibujos saltaban y llenaban de sombra su cuerpo, turnándose en un juego lujurioso y mortificado. Entonces gemía entre las sábanas y se ahogaba con las lágrimas y corría hasta la ventana para que el viento le avivara los senos. Gemidos parecidos vinieron en la noche para atajarle el sueño y se hacían prolongados y tristes, heridamente desolados. Sentía un cruel regocijo y no tuvo temor de los fantasmas de las reses incendiadas que se alzaban en el aire, bramando sobre los corredores y los patios de la casa, surgiendo de las sombras con los rabos iluminados. Fue un amanecer cuando nadie esperaba nada semejante que un trueno sordo y prolongado se estiró sobre los cerros. Gruesas nubes ahumadas cortaron la luz hiriente del cielo que todos los días anteriores había mortificado los ojos de los hombres. Los animales alzaron sus cabezas, asombradas, mostraron sus lenguas rajadas y sedientas. «Encanto», dijo el negro, «puro encanto», y miró al viejo como esperando su voz. El viejo, moviendo lentamente la cabeza, comentó: «Uno no sabe a qué atenerse. La tierra y el cielo nos tienen consumidos y voy a morir sin saber nada, absolutamente nada». Y el último nada fue opacado por lluvia ligera y poderosa cayendo sobre el suelo bajo el filo de los relámpagos, entre las ramas podridas de los árboles.
El techo de la casa sonaba bajo las gotas recias y hojas de zinc y pedazos de palma crujieron en el aire. Era una lluvia terrible que amenazaba cubrir todos los sitios tenazmente, colándose por entre las rajaduras, lamiendo los pastos y las hojas. Y el brillo desconocido se perdió de los ojos de Dorila Márquez. Y los labios volvieron a soldarse como reteniendo oscuras palabras. Velozmente cruzó los corredores y corrió por el camino mientras el agua le pegaba el vestido a las carnes flacas y envejecidas con los cabellos empapados y brillantes. Gritó, volviéndose hacia la casa. Ya subía por el camino y su figura desde lejos era como una sábana llevada por el viento. Se veían sus brazos levantados y a veces tropezaba y se detenía, agobiada por los truenos y los relámpagos. Después la encontraron sobre la tierra como mordiendo las piedras. Los invisibles fuegos de Adriano González León. Edición, musicalización e interpretación, Yanko Durán. El río de la memoria, con Yanko Durán.